Régam kumpasudung, siloké ngo anu video sopé. Régam aila dupé, ngo médung aila dung. Silo ngo gídak, mane bíro manjana mane ngo ma, bíro bíkkagam channel ko dung. Bík channel lok aminé Diol Tips. Nolu okolai kabék subscribe bilang. Hi guys, driver ngo ekdom. Driver pé ngokké driver kamana driver pé gíboda. Kapila émyémílo ngo silo gari sokki til rokkol gídak. Ngo mane ngonyi til bepar inam do suru dung. Hi guys, ngo dukla gídak. Ngokké bí subscribe bilang. Diol Tips na YouTube amin dé. Mane ngolu til aipé dam dung ebar, émpila ngolu til bepar sém ajoké ikibon dé madung. Nolu video sém kal dung nolukké til kopénam kayémílo ngom contact langka. Tani sé til jong jong achu katoka yaka yaka la uwa uwa. Kani am biru. Kani tinggo mai émpé yaka mai pé. Émpila kom guys ngolu upak til okolok line, édípé line, édí bostang ko josai nolum kabor tul gíyé nolu katul gílang ngok channel. Hogi dungye, hogi dungye. Olok bro, olok. Sida pé. Duk to olok ngo dubian na. Okay, guys, nolukké okolokké video kayala dumílo. Mane nolu okolokké lakon ngom contact lang. Til aipé dam dung. Aro til kangkan kayum doksin doying o kadak. Yém nolu kangkan dé til kili dok lagang, ajo ko price dé bojai dak. Aro kangkan dam yam ajo ko aimum dak émnam kili dak ajo ko mane adam yam ajo ko rate dé kom na. Idokom nolu satisfy pé ebar payé. Ngolu gíné duta kili do ngolu hampi til aru idokom sina arem pama ebar no ajo itung kom hi oro arem bojai ko payé. Gotike ngo nolum sé video sokki lubidung. Nolu okolai dudokom kabék suyémílo odokké aida na mayémílo like ko bibito payam. Odokké kala dungger séka subscribe mamílo subscribe bitoka. Ngoluk tani kili sé ngoluk kanggela video, ngoluk video kadak kom si kapila subscribe bilima. Mane ngo lugima baro. Kapin acting ko igela nolum bipayé so ngolu normally video bonainam so aipé mane nolu subscribe bima so. Control. Control. Odokké video aimam ya mane kapin quality dok video bipayé nolu ngolu bilangka. Odokké next video do ngo nolu comment dém kanggela ngo dém video ko bipén dé try kiyé. So pak gítla gíyé nolu katla gítoka. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Guys, kato, édé ngolukké Siru dolung. Kangkan kayum né neye nangan ngan né gejik gara né ngolukké Siru dolung. Ngolukké Siru dolung émdak, amin dé Siru kapi, ho, aina gom budak. Odok tani aipé unity asin kadak. Aru kisi ke to odokké okkom lagidak. Totally. A to Z. Odokké kato. Sa bagan ké patung ngoluk. Jelem purana jelem dolu sok, Siru dolu sé ngolukké sa bagan légapé famous. Number 1 sa bagan dolung. Nolu Siru dolung émdakom Siru émda nolu arang pé mayoka. Siru dolu sé ekdom all the best. Mane, okkoin komti mar, quality sob. Tani lok sob. Odokké nolu baganém kamani ya hok bilang, Siru dolu sob. No, all side lo kayé, odokké angu angu aru kisi ngo kabéyé. Odokké édé ngolu duktudak, élé ngolu Siru dolu sok, Basanti Puja mani ko ngolu mondir, bura buri ngolu tandé, élé ngolu ajo ko horon ko bodali ko bura lekko ko, horon ko lenjo ko. Aru lekko ko da, leum ko. Hok, hok. Ba hok ngolu éda da. Édé ngolu Basanti Puja iko ngolu bura buri tandé. Ngolu Siru dolu sok, Jelem dolu sok, ménggésinam tane he. Hok payémílo nolu ham, aya sula ajo ko motom sugela, suttom sugela gílangka. Lune pune kumparo sugela. Aiyé, ngo bojék dialogue sém lugé ma, ngo gípung gela, spot léngkanyé kapi kapin tinam kapa kapa lada léngkan biyé. Édé katoka, Siru dolu sok gípung gela meeting ko midung. Édé katoka, tribal sangho. Sariuphale sa bagan é. Sa bagan kamak am arigé, oying arigé, odokké til arigé, aru nana dhoronor aru mane, ati ati élé tila, élé aru édé agodo édé moja né arik kodung émgom léngkan biyé nolu. Katoka, sang arangi dé, édé sang arangi sé dail amíngém létung. Dali, dali. Button dali ai bro. Dopodon. Bro, mereli akan ne ke hok anné dém ai. Hok anné dém mane tuk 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 ke típamílo ek no continue 7 din ko tímílo mereli zindagi nahe aru. Andura kusere anné sé. Guys, tatdung ai wapra. Nolu séké ké mereli adilo in ai. अरे कहना क्या चाहते हो? डॉक्टर साहब, मुझे बवासीर है, पर ऑपरेशन से डरता हूँ। Guys, tatdung ai opada. Nolu sé:ké ké malaria adílo in aikuman kai mílo. Ngolukké gari posikang guys, bojé agom na lugu. ए ड्राइवर, क्या हो गया? Driver sé kaman driver ko posingdung, ukum lotta sogom posingdung. गजब बेइज्जती है। Réngamé finally gípíto ekta jega kolok, supak hé dubek koi dusong hé ngolu urungo lebitak hé ngolu supak repsangge la bomyeku. Juki poye, tani dé kamang ajjo toya po paye. Bro, kapé kapé mobile tu ajjo ko no ém kuligel kapole. Édé kangkan kayum nang tile kapole. बढ़िया, A class है। चमकीला। মজা quality কিন্তু দেই, একদম পুৰা দৌৰা। চমকিলা। চমকিলা। এইটো দাম নুং দেখে। দাম নুং এই। बढ़िया। Ekta ko ombil tang ekdom tinta omang ekdom duita ko. Ekdom moja mal. Aiye, supak aru hokké okolok paye hong édém gom rabiye. Édé supak gípídungku gípíngge kula hen. Supak kangkan kayum amna bulu ichul dung baru. Buging ko sampe ami kasing idak baru. Idana okka yarak. Apire joboga de to aike idak run na. Aiye, rokké han lomdan omnuk te omab lebi, no kapil omab lebi tang supak pa. Mang, are. Ngolu mane, oma mane, homai kama, homai. Re kado omna na lebi tang onto pen. Mama, bole, ngo kum isan. Oh. Aiye baru. Aru bolo, bolo okolok duge. Bolo okolok duge. Bolo. Katoka tani sé ngo boxi so ko ombitak, hen. Édé, lar kita. Guys, ekta jega lo ngolu utaito. Utaila kapian danger na malik ko pato ke, mane jen tene lulen luang ke bomna ko kapian wana no kajo kabe kam ma to game jo dudung customer ne compromise suru na. Nolum tension na to ma. Supak amu jega lo buda koro ma kapi ajo. Oro kape imi kintu nolum lengkai je nolu kate duto. Bro, malik to danger da ei. Malik to danger lago, kela ekdom 1 kg malik ma mane. 1 kg, 100 gram koi malik ma. Malik ma, malik ma, danger la. Oro kape imi kintu no video lagi. Réngam kamala. Field rekol gumilo ফিল্ডত কি হয় আমি ৰিয়েকশ্যনটো দেখাম আৰু। এই position sé mane kayang mílo, kayang kintu moja payai. Supak olo akoné olop bro. Olop ingke, olo kayang kintu nolu lengkan je bonda, nolu কেনেকা মানে অকল উপভোগ কেনেকা কৰিব আৰু nolu চাই লওক আৰু।